Kɔɔt puɔ̱nydɛ ca la̱t. Ya, jɔ̱ɔ̱ŋ, tɛkɛ diɛt mi lɛ rɔɔdɛ jɛ lɛl. Video, but it's fine. Kɔɔt ca lɛl, ɛ ja̱a̱ŋ, ca jiɛɛŋ, ca jɛ mat thi̱n ɛ kɛn. Share jɛ video, share jɛ video, go̱rɛ wɛɛk kɛ wä piny, share jɛ. Kɔɔt ca lɛl ɛ ja̱a̱ŋ, ca jiɛɛŋ, ca mat thi̱n. Ca lɛl ɛ kɛn nɔnɔ, ca jiɛɛŋ, ca mat thi̱n ɛ kɛn kä Jubɛ. So kɔɔt wɛn in jiäk cɛ wä nɛn gɔaa. Kɔɔt wɛn in jiäk cɛ wä nɛn gɔaa. Am I word to tell you, ɣöö kɔɔt nyuɔn kɛ jɛ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ, nyuɔn kɛ jɛ ɛ jɛn kumɛ ja̱a̱nɛ. Ca Gat Macar jiök kɛn kɔ jiɛc nɛ kɔn cin rɛ kuany kärɔɔda. Kɔn kuany kɔ kumɛ Kiɛɛr kɛ Kiir. Kɔn bakɔ loc jɔw ba loc Kiir ba wä nyuur. Kɔɔt ca nyɔk kap kä next week. Ca nyɔk kap kä Wednesday. Ba bi kulɛ ben kɛ garaar mɛ gɔaa. Kɛn ca garaar ca jɛ luɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba kanɛ kɛn. Kɛ kui̱ kä wunɛ ni ɛn kɛn pua̱nykiɛn in ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn. Ga̱a̱yɛ kɛ kɛn jäcnä kɛ duɔ̱p in dee lɛlɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɔɔt, ɛ kɔɔt ɣäälä, cɛ rɛ kɛ kɔɔt thultanä. Go̱rɛ ɣöö bi thultanä Kiir bɛ wä la nuɔr ba lɛlɛ di. Ci kɛn jäcnä ci ganun cɛ thuɔ̱k. Cɛ thil mi luaŋ kɛ ganun kɛ ɣöö cɛ kɛ jiök go̱o̱r bä ruac kɛ video. Cɛ thil mi ba luäŋ ɛ ganun kɛ ɣöö ba Gat Macar ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ kɛ ca bi ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Ba wä nööŋ kɛn as a family court. A jɛn mi ben kɛ Wednesday kɛ mi ca decide ja̱a̱ŋ as a community. Ɛn wä nɛnɛ ba nuɔrä, leader nuɔrä kɛ gaat nuɔrä ba kɛ humiliate di. Kä banɛ lɛl di. Ɛ jɛn in bi wä ben ɛ jɛn kɛ Wednesday. That's why jiɔ yɛ kɔɔdɛ mɛ go̱r attention mɛ gɔaa. Mɛ la luee ni ciaŋ bɛ jiɔ wunɛ rial rɔɔdu kä mi ciɛŋ a yɛ Wednesday, kɛ ciɛŋ a yɛ Friday, kɛ Monday. Rial talpundu kä gɔaa bi rɔɔdu moc kɛ data ni ti gɔw. Biɛ go̱rɛ biɛ follow kä ni te kä Jubɛ ni la yɔr kä kɔɔd wee di. Kä mi ti kä Jubɛ, ɛn ciaŋ kɔɔdɛ. Cuɔrɛ la wä jalä yɛn kɛ ciökun bi jiɛ run waŋä jäli. La jɔlɛ jɛ liɛpɛ jɛ la wä kä cia thok jɔl kɛ liɛŋ kɔɔd cɛ wä di. Bä duŋ tɛkɛ permission, dirɛ moc kɛ permission kɛ Jubɛ ci dee jal. A yɛn ji̱ Jubɛ la̱rä jɛ yɛ. Cäŋ nan tekɛ kɔɔt la go̱rɛ tɛmɛ dee tuɔɔk la go̱rɛ wä yɛn, ɛ jal wun bia jɛ rialikä. Ko̱n cäŋ kɔɔdɛ duɔ̱p mi bi tuɔɔk cäŋ kɔɔdɛ ca la ŋäckɛ. Kɔɔdɛ mɛ min bi tuɔɔk thi̱n. Ɛ mɛ cɛ dhɔr wi̱i̱ piny kä bɛ dhɔr ka nhial kɛ rɛw. Kɔɔdɛ mɛ min bi tuɔɔk thi̱n kɔɔd ka nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɛ. Whether biɛ naŋ kɛ politic a kɔɔd a i̱ ɣöö whether biɛ naŋ kɛ ŋuɔ ji̱n naŋ jɛ kɔɔd ka nuɔ̱ɔ̱rä. Cä jɛ naŋ ɛ ɣöö kɔɔd ɛmɛ ɛ kɔɔd mi luɔ̱kɛ ni politician ni, no, kɔɔd ɛmɛ kɔɔd ka nuɔ̱ɔ̱rä. Luɔ̱kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛn. Nɛnɛ mi bɛ kɔn naŋ piny kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ bɛ kɔn kap nhial. Mark my word. It's not a joke. Cɛ joke kä thil ram mɔ ɛ threat. Thil ram cɛ joke kä thil ram mɔ ɛ threat. Kɔɔd ɛmɛ jɛn ɣöö bɛ South Sudan bɛ wuɔth piny mara waat banɛ wä ni piny. Kä South Sudan kɔn nuɔ̱ɔ̱rä canɛ bi la naath kɛ kɔɔd ɛmɛ bɛ kɔn kap nhial kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ kɔɔd nuɔ̱ɔ̱rä, cɛ kɔɔd mi lat kɛ kɔɔd ja, ɛ kɔɔd South Sudan, ɛ kɔɔd nuɔ̱ɔ̱rä. Kuɔm kɛ ni nuɔ̱ɔ̱rä, kuɔm kɛ ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Kɔɔd ɛmɛ mi wa raan wä kumɛ jiäk, kuɔm kɛ ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä jiäk, kä mi wa kumɛ gɔaa, kuɔm kɛ ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä gɔaa. Ɛ kɔɔd ɛmɛ jɛ ni bɛ nyuth. Ɛ raan ci jɛ naŋ kɔɔd ɛmɛ, ɛ kɔɔd ɛ ŋa ŋuŋu, ɛ ŋuŋu tëë ni biɛ naŋ la personal kɔɔd ɛmɛ kɔɔd nuɔ̱ɔ̱rä. Jiäk ɛ ji̱, kä jiäk ɛ gatdu. Ko̱mi wa luäŋ ɛ kɛn ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö bikɛ succeed kä ɣöö kɔɔd ɛmɛ bɛ wä nɛn jiäk, bɛ wä jiäk kɛ kɔn, bɛ wä gɔaa kɛ ri ba lɛ lap kɛn. Kɔɔd ɛmɛ for life, bɛ wä jiäk kɛ ji̱, cieŋ ka yɛ ka yɛ bɛ wä kä politic, cieŋ ka yɛ ka yɛ bɛ la ŋu, cieŋ ka yɛ ka yɛ bɛ la general. Kɔɔd ɛmɛ bɛ ji̱ kumɛ ji̱n general. Bɛ ji̱ kumɛ ji̱n ko̱ mi cia guic te jɔrɔ lɔ kɔn thi̱n. Kɔɔd ɛmɛ. Kɔɔd ɛmɛ guic te jɔrɔ lɔ kɔn thi̱n. Te politician lɔ kɔn thi̱n. Te muathinin kɔn thi̱n. Te la jɛrɛ kɔn tekɛ thi̱n. A kɔn mi bi guic ɛ kɔn nuɔrä. Kuɔm kɛ ni nuɔr. Ko tɛkɛ lät jɛ ri tɛrɛ mi thil mi naŋ jɛ thi̱n, mi lät ni jɛn, mi lät ni yio̱kɛ. Ɛ kɔn tɛkɛ muathin mi mɔ cam mi ca pär ɛ kap lɔrä, ɛ kɔn tɛkɛ dhabit, ɛ kɔn tɛkɛ politician. Yani kɔɔt kumɛ ni nuɔr. Cɛ kum ni ɣöö ni nɛ kɔɔt ɛmɛ. Ɛ kumɛ ni ɣöö ca wee Riɛk Macar kɛ ɣa̱c ɣöö kɛ ŋu nɔ. Ɛŋu mɛ naŋ muathinin thi̱n? Ɛŋu mɛ bo̱o̱ muathinin? Kä ɛŋu mɛ yiɛn muathin? Mɛ jɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny, mɛ lät ni jɛn cieŋ kä ɛ muathin min dee naŋ thi̱n ɛŋu? Kä cɛ politician. Min dee laat naŋ thi̱n nɛ no̱o̱n ɛn laat te wi̱c car ɛŋu? Min dee ji̱ media kä ba ji̱ media yan kɛ jɛ kɛ ruac ni kɛ ruac ni kɛn kɛ ji̱ media kä ca ji̱ media ja̱a̱n ɛ yɛn ɛŋu? Ɛŋu mɛ kɔɔdɛ mɛ cɛ, kɔɔdɛ mɛ bɛ ji̱ naŋ piny. Cäŋ ɛ ji̱n muathin mi kunä cä te thi̱n, cä te thi̱n. Ɛ kɔɔd ŋunä bɛ ji̱ naŋ thi̱n ko ji̱ nuɔr ko ɛn ganun ba ka̱m raar ba kum nɛ kɛ ŋa̱r mɛ kumɛ ji̱. Ganun ba käp mɛ ba kum nɛ gaat nuɔrä mɔ kumɛ ji̱ cäŋ ɛ ji̱n muathin. Kumɛ ji̱ cäŋ ji̱n politician, kumɛ cäŋ ji̱n jɔrɔl ko ba kueŋ lap rule. Kä South Sudan ba kueŋ lap rule wä mi wi̱i̱ raan, mi wi̱i̱ raan mɛ la lɛl mɔ politician ba kumɛ nɛ. Mi wi̱i̱ raan ma lɛl mɔ dec ba kumɛ nɛ ciɛ ku ba kum duɔp la mɔ ba lɛl nɛ ram mɔ dec ɔ. Mi wi̱i̱ mɛ lɛl ji̱n bolith nuɔrä ca bolith nuɔrä käbä ba kum kɛ ji̱ kɛ kuɔmɛ ca kum bolith nuɔrä mɛ. Mi wa ji̱ wä kum ɛ la wä kuɔm kɛ nɛ muathin ba ji̱ kum ciɛ gua̱n generator mi nan. Muɔ ila kap kɛ cieŋ lär nyi kɛ generator ba ji̱ kum kɛ jɛ. This is how. Cɛ kɔɔt ŋa̱r ran kɔɔt ɛmɛ cɛ kɔɔt mɛ ɛ duŋ ŋa̱ kärɔadɛ ɛ duŋ politician ɛ duŋ no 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 kɔɔt ɛmɛ kɔɔt nuɔrä mɛ kuɔm kɛ ni nuɔr. Put in your mind from today. Put in your mind from today, mark my word. Kɔɔt ɛmɛ kuɔm kɛ ni nuɔrä. Go̱r kɛ ni duɔ̱m ba kum nuɔrä ci nuɔrä bi lɛ nyɔk jiɛn mi wee jɛ ba wä ganun mɛnɛ ba yɔt. Wee jiɛn ba jiök ganun mɛnɛ mɛ ca kɔn kum nuɔr ti wal ba nyɔk kum ni kɛ nuɔr cɔt ti ba kum nyɛ mɛ gadu. Ganun mɛ ba kam raar jaŋ ganun jäŋ mɛ bɛ kum ni kɛ ŋa nuɔrä mɛ ba kum ni ji̱ for life. Cɛ ganun gat rämɛ caar, cɛ ganun duɔp lam, cɛ ganun puɔt kaŋ, cɛ ganun gat ji̱ dhol ji̱ ret rämɛ nan, cɛ ganun ba kum ni ji̱ nuɔr. Liŋɛ lar ji̱ mɛ biɛ gat te pany biɛ lo. Lakin cäŋ bɛ jɔɔy ɣöö run kɛnɛ muɔl, you mark my word, bi riɛt mɛ ca kɔ la dɛn tɔŋ. You mark my word for life. Video mɛ kapɛ jɛ for life. Kä tɔ̱ jɛ for life bia luny thin. Video cä lar yɛ walɛ mɛ kuɔmɛ jɛ naŋɛ jɛ for life. Cäŋ lo̱o̱ri ɣä mɛ caar, cäŋ lo̱o̱ kuäär jɛ dhol nan jɛ ret ɛ do̱r, cäŋ lo̱o̱ i̱ ŋa, cäŋ lo̱o̱ i̱ muathin, cäŋ lo̱o̱ i̱ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä, ŋäcni yɛ run bɛ i̱ kum ɛ kɔɔt ɛmɛ. Ɛ kɔɔt mɛ ba lɛlɛ, ɛ run kɛ lɔɔ ti ba kum ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r, cɛ kɔɔt ti ba kum ni ɛn ɛ raan kɛ kɔm ti ba kum ni ji̱ nuɔ̱ɔ̱r. Ba ila kum kɛ kɛ run ko̱ ciɛ nɔ, ɛn ɣöö ɛ bi la yak nɔ. Mëë ciɛ nɔ bi la yak nɔ, bɛ la jɛn kum, bɛ la jɛn slave kum inan ba kum ni ji̱, ni ciaŋ, kä ba kum ni gaatku. Ko don't forget, law ɛmɛ la wä for life. Ba kum ni ji̱. Na walɛ bä tekɛ show, kä jɛn min cɔal lɛm wa thuɔk kä Facebook, bä wä kä min cɔal nɛ kɔn ni derɛ, dee lɛl kɛ muɔlɛ, lakin bä mi tɔt ɣɔn thin, lakin bɛ lɛl kɛ cäŋ lɔŋ kɛ ŋä. Bɛ lɛl kɛ cäŋ lɔŋ kɛ ŋä. So, but bä lɔŋ kɛ Thursday cɛ yo, bä tekɛ mi cɔal lɛ Clubhouse. Dier mi cɔal lɛ dier. Clubhouse go̱r jɛ cä kɛ rial kɛ, lakin ŋuɔt ka lɛp kɛ cä lɛ te ti lɛtɛ. Bä wä kä mi cɔal nɛ kɔn TikTok. Bä lɛ wä thin. So jɛn bä lar yɛn wɛn mɔ. A kɛl kä kɔɔt ŋuɔdɛ. Wɛ nɛn jiɛk cɛ wä nɛn gɔaa, but guɛy nɛ nɛ wä dɔŋ bɛ wä a gɔaa. Kɔɔt wɛ nɛn jiɛk. But ɛ wä ba rul di, ɛ jɛn ban live ni jɛ kɛn jaŋ gäyɛ kɛ rul ɛ ko kuɔm kɛ ni nuɔr, kuɔm kɛ ni tribe. Ca kum ni gar kɛl kɛ ram mɛ ram kɛl kuɔm kɛ ni tribe go̱r kɛ rul mi gɔaa jɛn kuɛl jɔw na gar ma car kum bia kum ni ŋä mɛ. Go̱r jɛ ba noŋ kɛ video wi̱ny muɔn ba guɛy wi̱ny muɔn ko bɛ wä jɔy wä nɛ nɛ du nuɔr kɛn jaŋ. I believe ŋa̱c jɛ gɔaa. Bɛ wä jɔy wä tribe mi wa wä lat ni noŋ kɛ jɛ kɛ video ni. Bɛ wä jɔy wä thuk duël ni kuɔm kɛ ca kum Riɛk Macar kɛ rɔ kä bɛ kɛ ba identify wä kuɔm kɛ ni thuk duël mi yal nuɔr ca kum ni Riɛk Macar kä ca kum ni Duɔp Lam kä ca kum ni Puɔt Kaŋ kuɔm kɛ ni nuɔrä bia bɛ liŋ cieŋ kɛl kä kɔn mi wa jɔw guic mi wa jɔw nhɔk rul ɛmɛ rul mi kum ni kɔn diaal cɛ ram kɛl. Ŋäc yɛn a gɔaa ŋän ɛ ŋän ɣöö ci ŋän raan a ɣöö ŋän raan White Army ŋäc yɛn ɛ cia jɛ kui̱ yɛn nuɔrä cɛ mi dee ca lär yɛ. Ŋäc yɛn ɛ gɔaa cäŋ mi ruac ɛ nyin nuɔrä kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi cop ɛ nuɔr ti ka i̱ ɣöö ti nek ɛ ti kä ben bi cop run bɛ lar nɛ bɛ jiɛk ɛ kɔn run kɔn nuɔrä. And that's my responsibility as a wun nuɔrä, as a diet nuɔrä, as a ram mi ci gua̱n a cop mi dee ruac ciëndiɛn. Ti kä bo̱r mi ya ɛ kɔk cɛ ti kɔak ni kɛ ti kueŋ ni kɛ thi̱n cɛ ca kɔk ni kɛ ya wä kueŋ thi̱n cɛ gua̱n a yɛ cop. Thim bi dual ŋä bä ruac Gatdɛŋ. Kööm la nɛŋ ruac ni jiäk ruac dee ciɛn ruac Gatdɛŋ ruac ni jiäk mi cia Gatdɛŋ ni rɛy bulä cɛ ruac idi. Cɛ mɛ la lo̱kɛ li̱eŋdɛ ja̱a̱ŋ cɛ lat. Ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal kä ci di̱t kä Bentiu cikɛ ruac ci di̱t kä rɛy Jikäny cikɛ ruac kä ɣöö nɛnɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ ja̱a̱ŋ ca kuɛn ɛ di̱t kä Jikäny ca nyɔk kuɛn ɛ di̱t kä Bentiu. Kä ca kuɛn di̱t kä Pangak kä ca kuɛn di̱t rɛy kä Yör kä ca kuɛn ɛ di̱t rɛy ni kä ca kuɛn män rɛy Gaajaak thilɛ gua̱a̱ mɛ ka kuɛn thi̱n mɛ rɛy Gaajiöö mɛ rɛy Gaaguaŋ mɛ rɛy Bulä mɛ rɛy Lenä mɛ rɛy Dɔw mɛ ca cɛ tɛɛ lɔc nath. Nɛnɛ ci bä raar Gatdɛŋ cɛ Gatdɛŋ kärɔa di̱t diaal bikɛ bä raar. Cɛ Gatdɛŋ kärɔa dɛn ni ci ruac tɛk kä South Sudan cɛ ruac ni jiäk ni nhiam ja̱a̱n kä ca luɔc kɛn kɛ thok ja̱a̱n cɛ Gatdɛŋ kärɔa biakɛ liŋ. Cɛ duun Dɛn Tɔaŋ kärɔa dɛ na ɛ Dɛn Tɔaŋ jɛ la ruac cɛ a duun Dɛn Tɔaŋ bia guic Dɛn Tɔaŋ wä ci kɔn jɔɔc ni jɛn but jɛn kɛ ni tia bitdä cäŋ a bikɛ marɔ biakɛ liŋ bi lɔc jun tɛth kɛ jɛn duun ka nuɔrɛ mɛ lɛr kɛ mɛ ɣöö nɛnɛ bɛ rɔ turn to kam ka nuɔrɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Bɛ rɛ tɛn bia ku liŋ ɛ wä ko̱r ɛmɛ tɛ̈r kɛ guamɛ bäärɛ. Ji̱ ram ɛ ki̱n kɔn bul wä. Ɔ ni la lar kɛ ɛn nɛ ko̱r ɛ kam Nuɔ̱ɔ̱rä kɛnɛ Ja̱a̱ŋ cɛ ku pay la thuɔ̱k wä. Bi ku but ɛ wä. Bi kulɛ bi do̱ dee nɛ cɛ kula thok bi guey rɛ jiök woo. Bi kulɛ ŋa̱c woo ni dan lɛ ri mi dan ci rɔ dee mɛr. Ci dee la jiök mɛ jiök nu mɛ dee la jiök jäŋ bi woo. Nɛ nɛ cɛ ku pay la thok puc bi ku pay bun nɔ. Ɛ first news kä bä ruac thin walɛ kä bä ruac thin ba cum dee bä lat. Ɛ news the first wä court cɛ wä nɛ gɔaa, court ca nyɔk loc jɔw ca kap ni kä Wednesday kä cɛ wä kɛ gɔaa kɛ woo. Go̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m mi gɔaa mi dee thuk Nuɔ̱ɔ̱rä jɔl kɛ go̱r a ba thuk a Nuɔ̱ɔ̱rä go̱r kä gudiɛ wä jɛ ca thuk a Nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ ca jiɛ yik la go̱l mɛ pen court ɣä.